Nih, makan nih, punya bawang putihnya. Ini antibiotik bagus. Kak, ayo makan. Makan. Jangan. Ini ayo cepet, ini punya bawang putihnya. Dia tak batuk lagi, dia tak batuk. Enggak apa-apa. Saya makan bawang putih segala. Ini lebih praktis. Apa ini? Mending bawang putih aja. Enggak. Bagus. Ini apa biar gak batuk? Enggak. Ini namanya minyak sasak dan biosasa. Yang ini dioles, yang ini diminum, lebih praktis. Ini. Iya, tuh kan lebih praktis kan? Coba ini. Ini diminum. Nih. Ya, loh, bukan. Pakai air putih. Terus ditetesin 2 kali. Dicet. Iyalah. Dah, aku yang minum ya. Udah, buat ibu aja. Loh, kan aku yang sakit, Bu.